Ji̱n i̱ ji̱n nyam bi di̱i̱t kɛ i̱ ta̱ŋ wan kɛ ɣöö tin diaal in kuɛn kɛ nyin kä. Thilɛ ram ci bɛ raar kä gua̱a̱th ti cikɛ kuɛn kɛ nyin kä. Nyatɔrä ɣän nyɛ Kiɛɛr. Mi cä wä lat ɛ duɔ̱ɔ̱r ŋäcni ɛn ɛmɛ la ruacɛ rɛy dhɔaaran ɛmɛ. Mi cä duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä raan ciɛ na naŋ ɣän kɛ jɔk. La ja riet ji̱ tɛny. Cakɛ cieŋ kɛɛl kɔn inyimɔɔr. Inyɛ Wulaŋ jɔl kä dimä. Kä nyɛ Wulaŋ di̱n yɛn ŋa. Mɛɛdan ci nɛy rɔɔdɛ liŋ la päl ɛ ko̱r ni jɛn kɛ tet la ŋa jiök ɛ ɣän i̱ pööcä nyɛ Kiɛɛr dee kɔn nyin ji̱n gat mi tɔt. Kɛnɛ ciek yɔl inyɛ Bul Kuäth. Kä cien thiɛp. Nyatɔrä ɣän a ɣän kap rɔɔdɛ nhial kɛ tet ɔ. Nyi ti da̱a̱r ɛ wä ti̱i̱ cikɛ ri̱c ni kä mëë te nɛy kä kɛm. Ɛn kulun nyɛ kɛc rɛɛt ɛ nyɛ kɛc ɛn len a jiäl kɔɔrɔ. Cikɛ ri̱c ni kä kɛ nyi tɔrɔ mëë te nɛy kɛ cär kɔl kɛ dimä. But cɛ rɔɔdɛ la̱th kä level kä wä kɛ ŋä ri̱c ni kɛ ŋä ri̱c diɛn. Ko ciek mi ci tharu cɛ tekɛ yet. Ɛ ji̱n ciek mi di̱i̱t. Ciɛ ji̱n ciek tɔt. Ɛn ku lut ɣöö cɛ tekɛ guur wɛn kiɛt. Nyɛ lɛpä ka̱n jiök yɛ ri̱cdä ban nyɛ lɛpä cɛ ŋa la̱th kä lɛp wä ri̱cdä. Ko tin ci nyɛ lɛpä kɛ lät kä ŋä. Cɛ ŋa naŋ kä lɛp wä kä ɣöö ci ɣän ri̱cdä. Anything ŋä go̱o̱rä dee lät kä jɛ. Kä cur ben ben bɛ raar. Kɛn tin ciɛ kulɛ lat kuël lar nyɛ lɛpä tëë cuɔ̱ŋ yɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɔn mäni diaal ti thilɛ ram ken gat iliw. In ku lut puɔ̱nyä ɣän nyɛ Kiɛɛr kä ɣät ci liw. Ka̱n a kueth rɛy wec. Ka̱n a jian a wa kueth dhɔr cieŋ thiɛp, wa kueth dhɔr cieŋ waŋ, wa kueth cieŋ läŋ. Ka̱n a lat. Gat cäŋ a gat mi thɔr ni jɛ a gat. Kä liak gatdu la ja jiäk ji̱n ɛ bɛc. Ko ca ci gua̱a̱dɛ ca luny jɔk. Nya tɔr nyɛ lääpä mi ŋäc yɛn ɛ cɛ yɔ̱ŋ kä media kɛ duŋ gaan kɛ ŋu ken yɛn ɛ luäk kɔn kiɛ ŋu ken yɛn ɛ lo̱ŋ kɔn ciɛ nyɛ liɛth ɛ kɔŋ. Ɣän ɛn nyɛ Kiɛɛr Riɛk. Thil ram leny a ŋäc ŋɔaŋä. Kä riet mi cieŋ ji̱n naŋ yɛn kɛ wi̱nɛ. Ɣän ciɛ dee ben nyuɔth di̱tdä. Män diaal i̱ kueth kɛ kä Facebook cikɛ nyi̱t i̱ ciëny ɛ liɛth. Kɔn Facebook ɛn te na thi̱n kä politic la na bä raar. Tekɛ kɛ video ni ma nyi̱t lɔɔkä ma nyi̱t bi tiɛw. Mi cia jek bi na ruac jɔ politic. In ku lut yumɛ dan mi tiɛkɛ mi ci nɛ la bi raar bi bä ruac. A jɛn ɛ ku ji̱ lɔ naŋ kä ɣöö bia kueth yɛn ɛ rɛɛt col. Curi nɛy ben lueek ala nɛy ti simple. Kɔn nyi̱t ɛ na thɛr i̱ ci nɛy nyier jiäk. Ɛ cia jiäk kä media. Media mi ci kɔn te thi̱n i̱ ci ruac thi̱n i̱ ca i̱ kɔn kueth thi̱n kä cur ben thi̱n bä biɛ bɛ loc. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ i̱ bi duɔ̱ɔ̱r i̱ bi yieny. Ciɛ ɣän mi ɛ ta̱a̱ cieŋ nuäärä mi ɛ da̱ŋ. Kä ci gat dhɔaar mi cɔal i̱ gat dhɔaar run yɛn nɛy tin cɔal i̱ cieŋ waŋ. Mi ci rɔɔdɛ wä yuɔr kamdiɛn kɛnɛ gat mi la gat dhɔaara. Dee muɔ̱nyɛ gat dhɔaara kɛ duer. Dee la duerɛ mi cɛ lät kä gat ɛmɔ. Ciën dee wä bɛl i̱ jɛ nɛnɛ. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ gat ɛmɛ i̱ tëëkɛ riɛk mi jäl kɛ jɛ kɛ riɛkdɛ mi jäl kɛ tet kä media ɛ lo̱k ɛ nyuur dueeli kɛ jɛ. Kɔn diɛɛl. A ji̱n thiɛŋ gil mɔ ti rɛy duëël mɔ ŋän thiɛŋ kɛ rɛy duëëlä nyɛ lɛ bä ɛ thiɛŋ kɛ rɛy duëëlä. Nya tɔr cu yɛn nyɛ lɛ bä ben jak kä jɛ nɛy kä media ciɛ jiök ci wath. I̱ bi nɛy ben jiök i̱ bi nɛy kɛt. Kuɛ la luek thɔŋ i̱ dhɛ nɔmɔ. Luek in la raan a luek raan. Ni ɛn ji̱n mi thil la lany mi la lany mi dee kɔn ruac thi̱n. A dee li thia̱ŋ ni ɣöö di gua̱a̱r jiö biaar. Yɛn di kä ciöl kä ŋa̱t di du. Ji̱n ŋa̱k kɛ nɛ ŋa̱k kɛ ŋa̱k cäk yɛn ɛn te yɛn kɛ mi rom jɛ kɛ nyɛ läpä. Bia ŋu la riɛk ɔ nɛmɛ palä jɛ. Muɔcɛ kɔn kɛ lany ŋa̱t kä kɔn lany dan la create ni jɛ WhatsApp dan kɛ guam duŋ tit. Bi na wä thi̱n bi na ruac. Kɔn ba kɔn kueth kɛ ji̱ dhor ti kɔ̱kiɛn banɛ ben accept ciɛ mɛn ciɛ lar i̱ yɛn nyi̱n na thɛr i̱ ciɛ jiäk kɛ ta̱a̱ kä media. Kä gurä mi thil i̱ kä media kun i̱ lɛ guic iti. Kɔn iɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ti kä Facebook bi ŋɔak ɛ ciɛɛri. Dɔ̱ŋ diri i̱ nyin köör ciɛɛr diri ram mi te duun mi dɔ̱diɛn mi latdɛ. Jɛn ta̱a̱ kä media. Ni ɛn puɔ̱nydä mi wi̱i̱ kä Facebook dä thilɛ video ni da̱a̱n diri jek. Diri jek ni ti la luɔcɛ ni kɛ. Ɛ kɛn kulɛ bä rom kɛ nɛy kɔn ɛ nyɛ läpä mɔ. Nya tɔr nyɛ läpä tëë duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn i̱ diɛɛl ni kɔn tin gak ɛ kɛ tëëkɛ duer mi di̱i̱t. Ji̱nä tëëkɛ puɔth dha̱a̱m puɔl mi la ja̱a̱l kɛ kä media. Kiɛ kɔn ba canɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö tëëkɛ dho̱o̱l mi ci dueer ŋuan cɛ kɛ la̱t. Ma mëë cɛ wä cop ni kä ɣöö cɛ wä kä pɛn kä ɣöö ba näk. Cieŋ ëëdan ëë cɛ tuɔɔk cuɛ waraga gɔ̱r ɛn ɣöö mi te man thi̱n dee kɛ li̱w kɛɛl kɛ ɣöö kɛn man ɛ luäk. Nya tɔr nyɛ läpä mi cɛ duel la̱t ciɛ dee wä lar ni dee pälikä kɛ kui̱ gankɛ. Kä bɛ nyɔk mi lätdi jɛ run gaat tin kɔn tin ruacɛ kɛ nyɛ ɣɔk a thin ciɛ ŋäc ci nyaatɛ cɛ path away kiɛ gat last year. Tëë lia̱a̱ jiäk, tëë lia̱a̱ gat kɛl mi jiäk kɛ lia̱a̱ ga̱a̱n da̱ŋ rɛw kɛ lia̱a̱ ga̱a̱n da̱ŋ diɔ̱k kiɛ gat mi ci li̱w ni wal. Kä ji̱n ni nɛnɛ bi bä lueek lɛ ram mi di̱i̱t. Ala ji̱n ci nɛy diaal yikɛ ben nyɔk kɛ bat kä ca̱a̱r, kɛ bat kä ca̱a̱r nyɛ läpä. Kɛ ɣöö ji̱n mi naan bi̱i̱ kɛ di ben ɣɔr nyɛ läpä kɛ ɣöö ɣän ca cia rɔ̱dun wä jek yɛn nyi̱t ciɛŋ waŋ ya i̱ wä jiök nyɛ kiɛɛr bia rɔ̱dun wä luɔt yɛn jɛ ɛ kɛ ɣöö cɛ nyɛ läpä cɛ buliŋ. Ci guaar ben nyɔk nyuäärɛc. Kɛ ɣöö ram mi lat i̱ bi pua̱th thom. Ɣän cikɛ nyi lul te cɛ ten cɛ wä lar ɛ ni ɛn puɔ̱nynɛ nyɛ läpä. Gua̱a̱k yɛ kuäth aŋä thi̱n cɛ nyi lul cɛ kɛ wä nyɔk juäärɛc. Ɛ bɛ wä cɔl ni ji̱ gɔal Kuɔth diaal ci ma ji̱ gɔal lul Kuɔth. Ci nyɛ yieen ben wee bikɛ walɛ mi cɛ ku ben kuecä jɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ lät mɛndan cä tuay cä luäpɔ cä jiö cu rɛc. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ na thɛr kɛ kɔn kɛl ci di̱t ni ɣöö nɛnɛ ca wee ŋa̱di te na kɛ mar dee yɛn mar yɛn raan kɛ mar wun gölä ba di̱t ni lɛ bol na thɛr in jäl kɔn kɛ jɛ. Kä min dan in ku raan a la lar in ɣöö nɛnɛ bi gat dhɔaar mi dɔ̱ŋ. Mi ci gat dhɔaar wun cɛ jiɛn cɛ gat dhɔaar mi wä dɛp. Biɛ jiö ji̱n ti̱i̱ kɛ duer. Kɛ ɣöö ji̱n ci dip. Ji̱n deri nyiti. Deri ka jiök i̱ cia nyɛ läpä buliŋ kä kui̱ yi̱ dhɛn kua nyɛ läpä buliŋ kɛ jɛ. Kä ji̱n ti̱i̱ kä media guic ti lät nyɛ läpä kɛ. North America mɛmɛ te kɔn thi̱n ŋäc kɔn ɛ ti mi cɔal i̱ trauma mi la na mi ŋa̱t ben cɔal i̱ ɣa̱t a tɛk mi la na käp ciɛ mɛn kucɛ pä tɛk kä nyɛ läpä ɣöö nyɛ läpä ti. What about ɣän ram mi kual i̱ kueth ɛ gat mi tɔt mi ci mɔ a ri̱t? What about kɛn i̱ tin kɔ̱ŋ ti kɔn ti kuël i̱ kueth ma cɔwkiɛn? Kä dee yɛ bɛ lat kɛ lat in a nyathia. A jiäkni kä Pɛrɛɛrä kueth. Ji̱ ram cie jiök a cɔlä. But muɔcä kɛ ŋa̱t di, muɔcä kɛ wan thäkɛn. Ɛ la min cia lat yɛn nyit, min ci lat nyathiaŋ. Ka̱n a nhɔk yɛn nyit ciɛ waŋ cia lät kä dueer ŋuan kɛ juɔk ɛmɛ. Ka̱n a nhɔk. Cä lo̱k. Nya lul liɛpä ma mɛn yɛ liɛp kä ma tɔt. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee lar. Nya gar wec ni Nyɔkɔŋ. Ruacni tin kuɛni. Ciɛ lar ɣän lec kä läth kɛ nyieth warun läth kɛ läth kɛ thi̱n tɔ nyɛr ciɛ man thiɛpnɛ. Ciɛ lar ɣän mɛ dan mɛ te ni kɛ problem kɔn gua̱n dhɔaarä duŋ thil nyɛr ciɛ man thiɛpni ti jal kɛɛl kä kɛ. Ɛ ŋa̱t nyɛr ciɛ thiɛp. Let me tell you, ɣän mɛ ta̱a̱ kä Canada mɛ. Kɔn nyidi la rom ni nɛy dup ciɛ mɛ la lar kɛ ci na rom dup kɛ mi ci raan ben dhɔr ɣän ta̱a̱ kä kɛn nyidi kɛ gua̱a̱m duŋ tiit kä bɛ nyuur kä bɛ jiɛn. Rom ni yɛn mi cia tɛɛr raar yɛn raan cia wä kä pa̱a̱ti. Rom ni yɛn. Nyi ti dhuaaran. Ciɛɛr nɛy ni kuän mi ci tuak mi ci nɛy thiam piny, ca thiam piny dhɔra bi nɛy cam. Mi ci nɛy thiam piny dhɔran kä nyi di kun bi nɛy cam. Thilɛ ti ciɛɛr nɛy kɛ a di ti la lar kɛ di duɔr ciɛɛr yɛ bi yɛ naŋ dhɔran. Ram mi ciɛɛr nɛy kuak mëëdan ɛ Nyabaŋ Yiër. Kä connection ɛ ɣöö ca kuɛn a my brother cousin dä. Rɛwdɛ ɛ nyɛ riac thɔt. Rɛy dhɔaran guamɛ. But ɣän mɛ lɛ yɛn a guic la yia wuɔcɛ yɛn nyi di dhɔara. Dɔ̱ŋ bia jɔw di liŋ yɛn nyi di diaal ko̱ tha̱a̱ŋdun ka̱a̱ŋ kä lany guamɔ. Ɣän la lo̱k ma lak bat. Ko̱ŋä la ya la ram mi ruac kɛ piny mi guiirä kɛ piny cɛ dual kɛ ŋä la nhɔakä ni ram bi ben kɛ nhiamdä. Lɛ cä ti ri ti lat nyɛ lääpä kɛ kɛ yɛn jɛ. Lɛ cä ti ri ti la lɛc nhial ti ri kɛ lɛc gua̱r lɛc kuɔth. Te kuɔth cɛ kuɔth te nhial ti cak yɛn. Cikɛ lɛc ka cikɛ lɛc bi la thiɛn ni. Tin ji̱n wa lath nyɛ dhɔrun. Ala nɛmɛ. Yɛn nyi ti tin la nyi ti cieŋ thiɛp mi cɛ wee gak a raan cakɛ gak kɔn nyamɛ. La ŋal bi nhial. Nyɛ kiɛɛr. A ca lar ti kɛ cɔw jurä. Tini mɛ ci jiök pan kä jɛ ɣöö ji̱n. Cu wä tɛ kath kath kä tiri. Yɛn nyi di dhuaara. La ja lar ɛ car mi tëëkɛ level i̱. Kɛ cieŋ ti kɛ cɔw ti kuɔr kä go̱ri kɛ kɛ di̱ŋ ti te. La cɛ rɛ mi ciɛ ji̱n car mith. But ciɛ first time a ɣöö bä kɛ liŋ. Ɣän ciɛn kɛ lät. Min di lar yɛ. Ŋa̱ci jɛn ɣöö nɛnɛ ti kɛ ram mi la ruac. Mi la ŋa moc kɛ ti ken tuɔɔk. Nyɛ kɔŋ. Cɔw cieŋ ciɛ ku luɔr kä jɛ pakä airport. A ken ben. Ma bun na kɛ kuɛn kä Africa kä däk na kɛ kɛ bi na loc thi̱n wä na kuɛn. Tɛkɛ buar mi te thi̱n. A la dak cia jiɛk ɛ dak cia mi ci nööŋ rɛy duëël bi kulɛ ben ba̱ny piny. Ko bi lɔcdu ben jiɛk ɛ ɣa̱t a tɛk. Mi ci wutdu lo̱k mi cɛ lo̱k kɛn ben. Cɛ lacdu cɛ thep cɛ yio̱o̱ku cɛ kɛ thep cɛ tëk ɛn di yɛ ben thep kɛ jɛ cɛ thep. Nyidi. Yɛn nyɛ dhɔaar a go̱o̱r yɛn ɛ bia ŋar kɛ ŋa. Jɛn kulɛ wä tek ɣöö nɛnɛ waŋä ɣen ni kä long distance. Yɛn nyier in cɔal nyier ciɛ man thiɛpni. Ba den thilɛ nyier cieŋ kuek bä yin ku lut. Ko ram la luak kɛ ɣɛ nyuan. Cäŋ ni cieŋ nuɔrä. Den ni nyieny kɔn raan kä den ni ruac. Dee raan ruac dee rɛy jek kä dee raan ko̱r dee rɛy jek. Mɛ kueth nyɛ kɔŋ pan ci mi ciɛ kɛ duŋ nyamɛ mɛ cɔal i̱ Nyakim Jaak cɛ rɔɔd nyɔk. Ɣän tiɛ kɛ riet mi cä lar ɣän ciɛ loc kuän. But jal in jäl kɛ ŋäk kä käl gɛr guamɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Include gö cieŋ cɛ jɛ gö gör rɔ cɔw. A tëëkɛ cɔw ti go̱o̱rä cä dee wä cuŋni cɔw ŋuan together kä cä dee cuŋni cɔw dhiec together. An cä ja̱r rɛy dɔaar. Mi ɛn wut in ci nɛy kuɛn mi la raan ciek ɛ ŋääth. Cä ja̱r rɛy dɔaar mi dak män thi̱n mi ta̱a̱ rɛy student ni ti tëë män ti dhööm ŋäni ciaŋ ti la duac kɛ kä curä thaak kä kɛn a tuɔɔk mɛ cä ben kä North America. Ŋa̱r yɛn kɛ ŋäc yɛn nyiamaar. But cɛ di̱ŋ di ti dee cɛ bi wuɔc. Cɛ di̱ŋ di ti dee cɛ bi wuɔc. Mi kɔn ka nɛy raar kɔn raan guamɔ wä nɛy guamɔ. Ca dee mɛr wä guic la ram jiäk.